Ayu Bakti Ratu. Ayu Bakti Ratu. Napi malih? Kénten. Inggih yén kénten, titiang ané kal ngaokan adin-adin titiang. Napa? Oké, adin titiang, Pak. Eh, adin, adin, oké, dapat jalan. Pesuang, pesuang, ibanya ilo. Nah, melah-melahan ibanya ngalih toko. Oh. Sisian, sisian mémé bersabuk tinggal iki. Lendo, lendo, goyah, waktu sampai semua menyatu tinggal itu bersabuk. Eh, sisian, sisian, di bawah cahaya jang makejang lon. Lena, leni, jaran guyang, ya nyai buka makejang. Ya, enak, makin enak kedah. Rengonaken ring sira muyung lawan kuwi kali. Buka jani, bek-bekan, bek-bekan, kuping ngaé buka kali lo. Mémé atanya lawan kuwi kali ke, apa kali ke baki lawan mémé aku kalah. Kénkén nyai, subakti apa sing? Masaut, masautnya nyai lo. Sami sampun subakti, Ratu. Ya, mangkana jati-jati pingali ke titiang. Makeda. Tutui lapah sirang kaya mémé, aduh, kanang kayangan meraja pati. Amita sik warna graha, lamakaning sueca, nincap di kanang kawisisan kepersamaan. Ah, yén begitu. Jalan, jalan, Nyai, ajak makejang, makengken, kami Nyai kemo ka Prajapati. Ditu Nyai nunas panugrahan, pangucap, ya, panglayaan Nyai lo. Bangun, bangun, Nyai, ajak. Nah, yén kéto bangunan ni, Bang Nyai, nih. Mau kekayangan Prajapati. Bangun, bangun lah. Jadi jalan di kayangan dalam juga. Ya, demikian apan sampun prapta kanang kayangan Prajapati. Pelangi banyak dengan itu. Disubane Nyai kan ring kayangan dalem. Melah-melah ya Nyai ngalih tongos lo. Ya, demikian. Sira alunating sirah. Anu ngalakni kanang bayu sabda ida. Anyiwi kanang panugrahan sira Hyang Hyang Durga Bera. Dadi wolu ada dateng para pedang lawan. Ulun, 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 ulun. Iya, tadi panian sampun mau keluar. Enak, kalungguh, kalungguh, bangun, balik, kaya, kaya, kaya. Mangka enak, mangka kuwi kali kemari kanang sing lho panjang. Mai, Nyai ajak makejang. Réhang kawisésan Nyai ditu jadi sétra bebajangan lho. Ya pada ring sétra bebajangan genah. Mangréhaken senang pengliakan. Badingah yé, di sétra bebajangan tongos Nyai ngréhang kawisésan Nyai. Gimana? Laman kandung dan anu wong petak jano lukiat di kalane punya di pantai. Wah, kéngkén ja carané, pang sing sampai ketara. Sangah cucuk, ya tenang, tumpeng barak. Maulam, ayam, pangak. Wah, kéto ja sarana Nyai. Melahang engkebeng sangah cucuk Nyai. Melaban Nyai bé siap pangang barak pang Nyai nawang lho. Enak atang iya, atang iya, punya di kebelahan kunang pengliakan. Nah, bangunan ni banyak ya. Réhang-réhang kawisésan Nyai né. Dadi apa aja kenehnya? Bangun-bangun Nyai lho. Bangun-bangun jadinya lho. Apa kita suka lho? Iya, tesadurung angreh kanang sétra bebajang. Urip pakena dasa aksaran kemar kanang sari. Riapan sampun maurip dasa aksara, angabar-abar, agni petak mari kanang sekolah. Sami sedut sisia-sisia niki. Gamang-gamang mbok Nyai Luh. Selep-selep pengayah Nyai Luh. Teng, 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 bang Nyai Luh. Tasik bocor, Nyai Malajah Luh. Nah, pakéto, pakéto suba Luh. Teng, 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 teng. Nah, jani subané luncat, yén kawisésan Nyai Luh. Gamang, gamang, apa Nyai Luh? Saya gosai gosai bang kecang Luh. Selempang, selempang layah Nyai Luh. Cingcingan, cingcingan sama Nyai Luh. Tengkleng, tengkleng, batis Nyai Luh. Saya gosai gosai Luh. Eh, cai ring Kediri Raja ajak makejang. Ante kakena mangkin ipun pada sira manunatya. Nah, antos jani maluna. Waké kang wales sakit atian wakéné. Menawa tetapan roh siapa jaya. Bang cai nawang nyén waké. Ratu Ning Niti, Ratu Ning Yak, marikanang jagat pirah. Bang cai nawang, waké beratun ning leak, Ratu Ning Dekti, dini ring jagat. Ya, Bantan sida sira walu nata anyang woh akeda ikanang jagat. Ora cuma walu nata ngamekaken nyiwi kanang program sira jagat. Hah? Hah, dingeh caya. Yén sing cuaking ngidang wogan ané madan Kediri Raja, nirda, nirda waké nglarang ané madan Aji Ugig, Aji Pangiwa ané nglarang waké. Aduh, iya, iya. Sing titiang. Mangké sira mimpi buka ayo ngalihaken kanang pamwanda. Menati. Durga muti rasuane. Waduh. Ai, Ratu, titiang wantah saé, Ratu. Ya, sudah, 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 sudah. Ya, Santai kok, Mak. Inggih, inggih, titiang sampun siap. Kantos pamedal Gusti Lingsir. Sampun siaga niki. Yén amet akan nomor-nomor tadi kan. Wanda Parwanda. Ring tengah alas kéto. Apa? Terjun sekali Sang Hyang Maung. Tapi Sang Hyang apa nanti? Sang Hyang Maung. Maung. Maung, Maung. Apa nih? Mung. Hah? Sing si Maung. Mung. Mung. Oh, boleh tidak, boleh. Naik, naik, naik. Ini dia, dia. Ah, iya. Iya. Bangun, bangun, ini bangun, bangun. Iring Gusti Patih. Katanya lawan kuinganika. Apa demak manik ida dateng inggih merungut karang. Ora, Beli. Inggih Gusti, pidaging nawegang kadi parakan Gusti. Wénten titiang panggil sakadi mangkin madaging, madaging sakadi mangkin. Saking titiang kaula duwé rasa las, las manah. Ngantenang kadi pawéntenan jagat Kediri. Adiang punapa jagat Kediri mangkin? Déwa Ratu Gusti. Benyah, benyah latik panggihan titiang. Taler rain purwa Gusti dané sampun ngemasan séda. Nika nénten kamanah antuk titiang mawinan titiang tangkil purwa Gusti lingsir. Riwawa karena saduran manis cerasang. Iya. Iya, dikenatan wane Kediri Raja. Inggih wantah madaging kadi punika duwé. Anten kusira madri pejah paring merasa. Inggih, Sang Hyang Gusti. Iya, kadi mingin. Sanana wane ada dusta ngaraja. Hei, jambi. Ingat saya punika dadi. Kéné kadak gumi kéné radané sing ada lén. Sisia, sisia walu nanti. Walu nanti. Angawira ikana jagat Kediri Raja nata. Iya, benenge wuk jagat Kediri Raja ni. Sing jada lén. Hah? Ya, nika natanane sira walu nate. Tunyen, tunyen, tuyu walu. Wonten diranyen. Mapan sira walu nate dirahan ngelaraken ane antuk rasa pengliak. Oh. Ilmu pengliakan dong, walu. Mapan di walu nate dirah, mula suku bilang, mordo. Hah? Ngelarang ane madan. Aji ugi, ya. Hah? Mapan anu kecapin sastra aji. Mana yang dikenatan wonten aksara nyungsang, aksara kata. Duh. Wanjai. Kewala sira walu nate dirah ngelaraken aksara nyungsang. Anesti aku rayu. Oh, gitu nyintet. Kegelaran di walu nata sing jedalen. Ah? Ngincepan dadi aksara nyungsang. Aksara nyungsang. Awinan mau temahan dadi wong liyan. Liyan. Mesti. Mesti ya. Tuh, Budi. Akan maka luwung. Inggih, titiang. Inggih, titiang, titiang. Ayo, kita sumeliyo. Jamli. Saya lawan beli, dia jijah. Dia jajah. Dasang saya. Dasang saya. Benar tuh, Beli. Papan sira Baskara Maguna sampun maweruh paring. Maksudné, Bli? Dané Gusti Patih. Patih Baskara Mangguna. Iya. Hah? Suba wikan. Suba wikan. Yan tua makana énang mangkin. Tuturin lapas sira Baskara Mangguna. Wipraya dateng maring Widi Patih. Inggih, inggih, Gusti, yén kadi asapunika punika duwé titiang wantah siaga ngiring kadi pamargin. Pamargin Gusti. Iya. Gusti. Inggih, sapunapi titiang? Oh, jadi mangkin punika Gusti jaga ngamargiang ngicapan sané aksara huruf Walurating Dirah. Héi! Walurating Dirah kowe. Iya. Walunata ketiga. Yén kita mayoga maring guru. Yén nyai, yén mayoga ditu di kangin. Betara Iswara asung wara nugraha. Sing ada lén ané asung wara nugraha. Ida Sang Hyang Iswara. Iswara. Metu geniang abar-abar. Metumpang. Metu api, metu api mabar-abar. Metumpang. Metumpang, kadi Dut. Tumpang lima, Bli. Manawa ana sisian antek-antek pendateng mengkini. Mirib ada nu antek-antek Walunating Dirah. Iki Baskara Mangguna dateng, beparaya apapun kawinan. Rebut sira. Ni tolih, tolih, nyén ni teka nyén. Baskara Mangguna tabang wijang Kediri. Eh! Walunating Dirah kowe nani. Eh, Walunating Dirah adané, wéh. Yén kita mayoga maring daksina kowe nani. Yén ida menongos ring bedaja, air bedelod. Yén cai mau tapuk di tongos bedelod. Bedelod. Perlu kita maring daksina. Bedelod. Bedelod. Betara Brahma asung wara nugraha. Betara Brahma mang nugraha. Yén Brahma suéca olih di wadungan. Dadi metu geniang abar-abar tumpang sia kowe nani. Dadi pesu api mau tumpang sia. Anu, Bli. Anu menawi sisian kuda. Rebut sira Baskara. Iya. Walunata mirib ada nu sisian-sisian lain lakar mai Kediri. Rebut Gusti Patih dia. Eh, Walunating Dirah kowe nani. Oh. Yén kita mayoga maring pacimu kowe nani. Iya, ida menongos di bedau. Menanti liang tumpang itu, Betara Mahadéwa asung wara nugraha. Dadi liang tumpang itu sangkaning asung Ida Betara Iswara. Enak-enak adat sejak mangkin. Waduh, ini juga. Ada gandak sisian-sisiannya. Rebut ya kita sekarang. Ini ada Gusti Lincir dan berdiri rebut, rebut. Rebut. Eh, Walunating Dirah kowe nani. Walunating Dirah nani, wéh. Yén kita mayoga maring utara kowe nani. Iya, raga ida menongos di bedaja. Betara Wisnu asung wara nugraha paling ida. Betara Wisnu nyimang nugraha. Dadi metu geniang abar-abar tumpang pat. Dadi, dadi metu pesu api abar-abar. Ada, ada sisian mangkin. Rebut sira Baskara. Jerit-jerit sisanya ini nih, rebut-rebut. Gusti Patih dia Baskara Mangguna. Ada nih sisian-sisiannya. Mai rebut, rebut Baskara Mangguna. Yang saja cai prawira, saja cai santri. Idané Baskara Mangguna. Eh, Walunating Dirah kowe nani. Woi, Walunating Dirah, Nyai. Yén kita mayoga maring madya kowe nani. Yén Nyai mau tapuk ring tengah. Betara Siwa asung wara nugraha. Dadi kita léak manca warna kuwi. Dadi léak manca warna, Nyai. Sangkan pican Ida Betara Siwa. Ah, benar, Bli. Aduh, gedé ngabar-abar tumpang kuwi. Pesu, apa mangabar-abar mau tumpang kudus. Enak-enak atak sisian pakai. Nah, nah, atak, atak sisian-sisian. Ya, tak kepal jiwa dengan sira taskara. Ini jani taskara harapan yang sing buka 500 di taskara bunga sing patut pikirin. Nah, Bli. Wah, iya. Oh, dia. Enak pakai barang ya, bukan? Iya. Nah, tapi. Iya. Wah, iya. Oh, iya. Tanpa samanan mati. Sampun prapta maring ajak-ajak sira. Sing makelo majalan, saking suka dini diajak-ajak. Ajak-ajak. Kira. Enak dalam-dalam sira mati. Anu, anu kemar. Hut. Ja. Boleh, boleh, boleh. Tu ada kayu kemar. Kayu kemar, Bli. Oh. Maring sore taruh. Di beten kayu ni. Beten kayu na. Ulun sira manusa. Mau gulung, gulung, mau gulung. Mau gelontok. Yatna, yatna, sing kita sama jiwa. Inggih, inggih. Jago-jago. Apa sira walun yang kira? Sakti natan kuingan. Kawan, Cai. Inggih, Bli. I walu nate girah sing di jelema ece. Jelema ece-ece. Jelema sakti. Kuinan sakti ni. Benar, Bli. Ah, iya. Amit pusaka sira. Iya, iya, iya. Amit, amit, amit pusaka sira, Bli. Kudu sira taskara makuna. Mati-mati wong adu. Iya, kadén mati, mati taskara makuna, Bli. Ngilonin jagat Kediri ni, Bli. Paling mati-matian. Cara sakola ini tambah mulia. Sira taskara matiang wong pules. Oh, sing benar. Matiang anak pules, Bli. Sing dadi matiang. Ah, benar. Enak pakai mereka kena. Pakai tiang mereka nak tasir. Benar. Iya. Benar. Ayo. Belas ini. Ayo. Belas, belas. Saya tunggu, tunggu, tunggu. Mula. Iya. Iya. Cai, untuk waktu cai. Gajaran. Kosok ikon. Ah, ini kosok, ini. Isi, isi. Hah. Eh, gedé dosanya ini. Mau mati kan? Mati anak sing. Anak lah sing lah dosa. Coba beli. Enak, enak, ada yang pernah punya belum? Ada nih, jangan kengken kena ini. Nyén cai wani nantang-nantang kekuasaan iraga. Nyén ciné. Eh, walu nanti bilang. Iya. Apa, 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 ujar. Liu, liu, petangnya walu nanti. Kéwala yatna, yatna, kita ngomong jiwa pramana. Kéwala, kéwala, ya, waspada, waspada, cai ngaba jiwa pramana, cai. Sajayo! Ih, Walunata. Yén Daskara Bangula sampun mawuruh maring kawisésan. Né Daskara suba nawang, suba nawang buat kawisésané. Yén kita menadi panas wong paningal itu. Yén dadi anak bukan kéné, Nyai. Yén Nyai dadi panas wong. Yén Nyai dadi panas wong. Panas wong. Panas wong, nggih. Sang Hyang Siwa Trimono. Yén kita menadi Banaspati Raja. Yén kita dadi Banaspati Raja. Maring Kahyangan Dalem buin ngandika alungguh. Di Kahyangan Dalem Nyai nglungguh. Sang Hyang Siwa tiga murti mejak buin ngandika. Sang Hyang Siwa murti yang ada. Kéwala yén kita menadi Banaspati Raja. Yén kita menadi Durga. Maring Sétra Ganda Bayu lungguh buin ngandika. Oh, Sétra Ganda Bayu lho, nongos. Iki natana lawané Daskara Mangura memang mejak buin ngandika. Daskara Mangura kenyabut nyawané wéh, walau dirah. Enak, waras kena berapa? Boleh, boleh. Eh, cai wah, apa Daskara Mangura, cuy? Macan Kediri Raja, cuy. Kodong kéné solah Patih Daskara Mangura, Macan Kediri Raja. Bani ngusak sik. Ngomong soal Kediri. Kesatria apa, cai? Wes nista jiwa dadi satria. Eh, apa, apa, ya? Walunata, apa, apa pertanyaan cai? Mapan kita agung dosa kurang pati poin. Mapan solah nyainé agung dosa solah pati. Amati-mati wong nang maring jagat Kediri. Wong mati anak sing ada belah. Dini di jagat Kediri. Ring di budinmu. Ring dija, ring dija, kenah nyainé. Mapan kita ngelaraken panca kumampan. Pamurti asira tata dadawani. Yan metu gedé angawar-awar saking tuntung rambut. Yan ada api pesu lin di muncuk ulun nyainé. Kawisésan dadawani. Mengaran waringin sungsang. Kawisésané ja madan waringin sungsang. Kéwala yan metu gedé angawar-awar saking kang. Yan ada api pesu uli di kuping Nyai Mangkura Dua. Kawisésan dadawani mengaran Brahma Wihara. Kawisésan nyainé to madan Brahma. Yan metu gedé angawar-awar saking nétran. Yan pesu api mawar-awar uli di nétran di alis nyai. Kawisésan dadawani mengaran Brahma. Wisésané to sing ada lén madan Brahma Semeru. Yan metu gedé angawar-awar saking lamer. Yan pesu geni mangawar-awar uli di bungut nyainé. Kawisésan pamurtian dadawani mengaran Brahma Kalantaka. To ané madan kawisésan nyainé Brahma Kalantaka. Pinunggah kawisésan to. Ané siduri kawisésan nyainé. Yan metu gendih ngabar-abar maring Siwa temarang. Yan pesu api uli di usuan nyainé. Adi kawisésan tenanan oleh pangaran campur. Adi apa lagi? Kawisésan ini dong ané madan campur talu. Mangkin asah kusésan. Aduh, Hei. Aduh. Datu, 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 datu.